RVA Tedim tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i zak i ngaih lungdamna Lai Siangtho in Luka gelh sung pan ahi a, a lian 17, a neu 7 pan 10 dong ahi hi. Tua sungah bang mukhia hiam i cih leh, i Khristian nuntakna in nasepna tawh i upnate i lakkhiat ding a thupitna Topa Jesu in eite hong theisak hi. Tua i zak lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang ci-in a gen hiam cih leh, nasempa le a Topa i kizopnate eite hong theisak hi. Hih zakna lungdamna Lai Siangtho a lian 17, a neu 7 pan 10 sungah Topa Jesu in ah dotna nam thum tawh hong nei a, tua dotna nam thumte tungtawnin Topa Jesu mahmah in a dawnna zong hong neisak pah hi. Dotna khat in bang hiam cih leh, note lakah nasem khat nei in, tua nasempa lo kuan ahi zongin, a tuucinna pan ahi zongin hong ciah tak ciangin ah, an nekna hong paipah inla, an nekna sabuai hong tupah in, a ci ding kua na om hiam ci-in ah Topa Jesu in dotna nei hi. Topa Jesu thugen, gentehna a zaten zong pen kuamah in a nasempa kiangah, a nasem lo kuanna pan hong ciah tak ciangin ah, kuaman an nekna hong pai in, sabuai hong tupah in, an nepah in ci-in kuaman sawl lo ding hi. Tua mah banga dotna nih ah zong pen, note in ah tua nasempa kiangah hong pai inla, ka nitak an kuang ding hong bawlsak in, an ka nek tui ka dawn khit matengin kong gakgak inla, kei an hong pia in, an ka nek khit ciang bekin, ka kham khit ciang bekin nang na ne thei pan ding hi ci-in nasempa kiangah ci zaw ding hi lo na hi uh hiam, ci hi. Tua mah bangin dotna thum ah, na nasempa in a topa thupiak teng zui ahih manin, a nasempa tungah a topa in ka lungdam hi cih ding kisam ahi hiam? Kisam lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a tawpna, tua mah bangin note in zong no tunga hong kisawl khempeuh na sep khit uh ciangin, kote in a kizen lo nasemte ka hih manun, ka sep ding zah bek mah uh a sem ka hi uh hi, na ci ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. I Khristian nuntakna Topa Jesu in hih dotna nam thum mah bangin a tawpna eite in zong i Khristian nuntakna i upna tungtawnin i nuntaknate, i sepkhiat bawlkhiatnate ah eite Pasian hong sawl, Pasian thu hong sawl zah bek mah sem i hih manin eite in ah i kipak ding, i kivanglak ding kisam lo hi. Pasian na sem i hih manin, eimah i sep ding teng, a kilawm teng, a kituak teng bek mah sem i hih manin, eite pen a kizen nasemte i hih nai lohna thu Topa Jesu in eite hong theisak hi. Eimah i Pasian nasepna, i Khristian nuntakna, i upna nuntaknate ah eite in ah vanglak nading, mite mai-ah kisilh nading hi lo zaw in, Pasian ading na i sem i hih manin, a kiniamkhiat nasempa lungsim puak zen ah i nasep ding thupi hi. Eite in ah i nasepnate mite maipha ngah nading ahi zongin, tuate hi lo zaw in ah Pasian maipha ngah nading, to le a nasempa nasep kizopna dinmun ah zong, a nasempa ni khat sung tawntung a na sep hangin ah, a to tung panin ah lungdam ei cihna kammal khat zong za lo hi. Ahi hangin ama lam panin ah a nasep ding a vaipuak teng a sepna, a sep zah ding bek a sepnate in ah a topa a lungkimsak ahi hi. Lai Siangtho mun khat ah en leuleu leng, Luka gelh lian 12, a neu 37na zong tuni-a i zak Lai Siangtho tawh kilehbulh a, tua in bang hiam cih leh, a topa mopawi simna panin hong ciah ciangin, a topa in a kong kiuh ciangin, a hon, kongkhak a hon theih pah dingin ah a ngak nasemte tawh na kibang un, amaute bangin na gamta un, ci hi. A topa hong ciah ciangin ah a nasemte a ngak lai a tuah ciangin, amah amah a topa in a nasemte kiangah, sabuai hong tu unla, ci-in ah amah le amah kawnggakte hong gakin, a nasemte an nek tui don ding vaihawmin a nasemte an a vak hi, na ci hi. Tua ahih manin tuni-a i zak Lai Siangtho ma Luka a lian 17, a neu 7 pan 10na sungah Tulai huna ei Khristian thuzuite, i vaipuakte in ah bang hiam cih leh, i upna bangin sep ding, sepkhiatna i neih ding thupit mah bangin, Luka lian 12 a neu 37na le lo ciangin ah, hih bangin ah nasepnate i zawh khit ciangin ah i Topa in ah eite an nekna sabuai hong tusakin eite an nek tui don ding hong vak ding hi ci-in ah, hong pai ding hunte ah eite in ah tu huna Pasian deihna bang gamta nungta in na i sep leh hong pai ding hun ah Topa in ah eite an nek tui don tawh an nekna sabuai ah eite hong vak ding hi cihna thu hong theisak hi. Tua ahih manin ei Topa Jesu nungzui thu um mite hih leitung nungta lai ahih manin ah eite in ah tu hun pen nasep ding hun bang sem ding hiam cih leh Pasian a ding, Pasian deihna bangin ah i nuntakna sung i nuntak ding hunte ahi hi. Hih hun leitung nuntakna hun a bei ciangin ah Topa deihna mah bangin ah, Topa in ah eite tungah hong sawlna mah bangin ah i sep leh tua hun ciangin Topa in ah eite sabuai ah hong tusakin an nek tui don dingte tawh ante eite hong vak ding hi cih khamuanna kamciamnate i phawk den ding hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna i cih in ah nasepnate ah Pasian deihna mah bangin tuni a i zak Lai Siangtho sunga a to thupiakna mah bangin ah a zui nasempa mah bangin eite in zong i biak Topa Jesu hong genna mah bangin ama lunggulhna lungdeihna tawh kidungzui in nungta in i gamtat ding pen tu hun ah ei a dingin ah a kisam i vaipuak, i Khristian vaipuak ahihnate tuni a thakin phawk kik in, eima i Khristian nuntakna sungah, eima i sepna bawlnate ah mite in ah pahtawina, ciaptehna ahi zongin lungkimnate hong lak loh hangin ah eite in Pasian na i sepnate phawk in, eite in ah nasepnate hong min phial zongin ah eite tua lai munah Pasian a ding na sem i hih manin vang i lak loh ding, i kisiat loh ding, i kihihsak loh ding zong thupi lai hi. Eite nasepna, i nasepsakpa in ah i vanglian Topa Pasian ama a ding sem i hih manin i nasepna hong minte le hong minte kei leh eite pen a kizen lo nasemte hi hang. I sepna khempeuh ah zong i sepna zah ciangciang pen i sep ding zah bek mah a semte hi hi ci-in eite in kiniamkhiatna tawh i Khristian nuntakna i pen nisim naisim in ah Pasian deihna, Topa Jesu deihna, Topa Jesu lunggulhna tawh kituakin a nungta zo tanu tapate i suah zawh nangin ah a kitangsam thuphate i biak Topa Pasian in ei mimal khat ciat tungah ama i thupha namkimte hong piaksak ta hen. Amen.